Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing, Jrai New Free, mơthưr grăp hrơi mông guah anai, mơi mơthưr kơ ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ met wa, ayŏng adơi plơi pla, ană čar kơmar ta dŏ djăp anih djăp kwar. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah abih bang, sa čô pô pơtô, dŏ anih čar tač rơngiao, tơlơi yơr dlê, abih bang bruă hơdră pul krŭ. Bruă hơdră kơ Yuan ngă mơneč, ñu ƀuh kơ abih bang tơlơi anai. Sa anŭn yơh, pơrah hmâo tơlơi kơnang. Ta abih bang met wa khua mơduôn, ñu thâo hluh kơ tơlơi anai sa tơlơi yôm phăn kơ abih bang ană ƀiă, ană čô, ta plơi pla ta dŏ tơlơi tơnap tap. Ră anai ñu pia lŏn hlâo ta hơ̆k mơak mă ñu pơdah kơ abih bang bruă rơnŭk Thiệu, hiư̆m ñu, Bảo Đại hiư̆m ñu, cộng sản anai, kơnuk kơna Yuan Hà Nội hiư̆m pă ñu. Yua anŭn ta ƀuh ñu tơlơi ruă ruê sa tơlơi yôm phăn tơdah ta tui sem tui lăng. Yua anŭn mă mơ̆ng ƀing ñu anai yơh thâo pơdah, thâo ruă ruê, ană ƀuôn sang ta đĭ pơhiăp tui. Laih thâo kơjăp ta jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn Jrai New Free anai lĕ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh ană tring ƀuôn sang ah. Mơi dŏ pơdah, dŏ mơthưr, dŏ pơđar kơ ană ƀuôn sang kơsem lăng. Hơdră djơ̆ găl, djơ̆ hăng tơlơi geh găl, kơ tơlơi tŭm klum kơnung djuai mơnuih. Yua anŭn lu mơnuih lĕ ƀuh bruă anai ƀu thâo jing tah. Bruă anai met wa khua mơduôn ta ñu wơr yơh, ñu ƀu hmâo wơr ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Lăm hlâo anŏ tơlơi ƀuôn sang plơi pla ta lĕ djai. Hiư̆m pă ƀu năm añ ôh kơ tơlơi hơdip hăng Yuan. Ta ƀuh hiư̆m pă lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ hmâo tơlơi ñu ƀing gơ̆ ñu pơdjai drơi jăn pô gơ̆. Yua dah hơdip hăng Yuan ƀu năm añ tah. Lŏn abih arăng mă. Hma abih arăng čŏk, sang abih arăng taih. Yua anŭn ƀu bĭt nao tơlơi hơdip tah. Yua anŭn mă mơ̆ng anŭn yơh hmâo tơlơi pơkơjăp kơ ta pô tar ƀar mơnuih lŏn tơpơngư. Brơi thâo hơdơr kơ tơlơi anai. Ñu arăng mă krư̆. Ƀu hmâo krư̆ yua kơ sang anŏ kơ pô ôh. Ƀing met wa khua mơduôn ta, kơ ur krao, ur krao brơi kơ ta, laih dơ̆ng pơ ta dŏ tơlơi ƀuôn sang, ta hơdơr bĕ kơ tơlơi anai. Arăng weh đuaĭ hĭ mơ̆ng tơpul phung roh. Ră anai ñu iâu met, iâu wa, iâu ayŏng, iâu adơi yơh, Yuan ngă kơ ta. Samơ̆ ñu amăng pran jua ñu djơ̆ tơ anŭn ôh. Ñu kiăng pơdjai diệt chủng abih bang mơnuih Tây Nguyên tơpơngư tăm yơh ră anai. Dah ƀu hmâo met, ƀu hmâo wa, ƀu hmâo ayŏng, ƀu hmâo adơi ôh. Ƀu hmâo tui hăng ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta dŏ čar tač rơngiao dih anŭn. Ñu pơrai ta sui laih. Anŭn ñu tơ huĭ, ƀu djơ̆ ñu huĭ kơ ta ôh, ñu huĭ ƀing met wa khua mơduôn ta dŏ pơ anih Liên Hiệp Quốc dih. Dŏ pơdah, dŏ mơthưr. Pơdah kơ tơlơi soh sat kơnuk kơna Yuan anai. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi rup video met wa kơ tơlơi yơr dlê anai. Ih ƀuh klă anai. Snăn, lu klei mơ̆ng êlâo kơ anăn, kơ ñu bi mâo klei bi mă lăn ala phung kơnuk kơna Yuan anăn, mă lăn ala bi pô čăm jing êlan dơ̆ng mơ̆ng êlan đường chín năm lar, dơ̆ng mơ̆ng Tăp Tân, dơ̆ng truh ti Dak Lak, dơ̆ng truh ti Sài Gòn. Djŏ kơ tŭ mă yơh, yua sa dih yơh mơ̆ng ti tŭ, yua tla, yua prăk jăk. Tơl sa mĕt anăn ñu brei mă anăn, Sài Gòn dua păn pô. Prăk Việt Nam anăn yơh pŏk blei. Snăn kơ hĭn bruă anăn sa, bruă tal dua anăn lĕ, ăt êlâo mơ̆ng mơh, ăt sang pĭn mơh, ti ƀuôn Čiêt, mâo klei phung Yuan ñu tŭ ia brŭ, ia čhŏ mrŏ, dŏ ti pŏk ia dŏ mnăm anăn, mâo ti mnăm ƀâo ƀâo brŭ. Anăn arăng pia msĕ si diệt chủng lah, arăng pia anăn. Tơl tŭ ia čhŏ mrŏ anăn pŏk ia brei dŏ mnăm anăn ñu djai, ia rui, ia brei, ia dŏ ia čhŏ anăn. Arăng mâo pia ngă msĕ snăn. Yua anăn ƀuôn sang ñu bi kdơ̆ng kbiă mơ̆ng klei anăn, leh anăn lu klei truh mkăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975. Yuan ñu ngă kơ djuê ana drei, kơ si kŏ dơr, mphŭn diñu plah mă, anăn diñu mă djiê, si ñu thâo lĕ, drơi đaŏ sĭt kơ Aê Diê. Yua snăn jing tơlơi truh anŭn hlăm hrơi 11 mlan 6 čăk mdih anŭn, jing ñu hmâo lu nguyên nhân xa, nguyên nhân gần. Nguyên nhân xa si tơlơi truh mơ̆ng hlâo đưm lĕ, nguyên nhân gần jing tơlơi truh mrâo ti ia tiu anŭn jing. Yua ƀuôn sang mơ̆ tui tŭ ôh tơlơi kơnap anŭn jing, diñu tŭ juă, lu gơ̆ rơnŭk lĕ. Snăn ƀuôn sang ñu hŏng tơlơi ñu ngêñ, hŏng tơlơi ñu anŭn, ñu nao blah. Anŭn ta ƀuh laih kơ abih bang hơdră kơ met wa, ta dŏ anih čar tač rơngiao ñu mthưr mdah đĭ mơi brơi ih lăng tar ƀan màn hình anai met wa. Tui si tơlơi mdah anŭn, sĭt yơh kơnuk kơna Yuan klin ñu laĭ anŭn drơi soh, drơi khủng bố. Mơ̆ hmâo khủng bố ôh. Yua drơi mơnơ̆ng blah ñu ti Hà Nội dih. Dua jing anôk ƀu blah anŭn jing anôk trại công an, jing anôk trụ sở công an ñu mă bruă kơnuk kơna, kơnuk kơna ñu, yua ñu mâo tŭ tĕ quyết ôh jih jang hơdră ƀuôn sang ƀu ur krao tơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, thŭn 2004, lu mĭt anôk yơh. Diñu im ru, diñu mơ̆ hmâo čang giải quyết ôh, yua anŭn ñu ƀuôn sang ñu bực tức. Yua anŭn ñu ruă ai diñu anŭn jing hĭ. Yua kơ anŭn jing hĭ. Tơdah diñu laĭ drơi khủng bố lĕ, mơ̆ hmâo găl ôh, yua si ngă, mơ̆ hmâo găl lĕ, hlăm tơlơi Mi ñu nao hành động Iraq anŭn hlâo hĭn, kơ dăng tơ anai jing hĭ anŭn, Tổng thống Bush anŭn. Ñu mă tin mơ̆ng UN anŭn lĕ jing hĭ đơ phung nao blah hijack New York anŭn thŭn 2001, jing Bin Laden. Tơlơi pô ñu lĕ jing hĭ ñu hmâo Hamas. Hamas lĕ ñu tổ chức giải phóng Palestine. Hlăm Palestine lĕ ñu hmâo dua pôl mơ̆n, pôl hlăm lam, pôl hlăm êngao. Hamas lĕ ñu dŏ trụ sở ñu ti Lebanon dih. Ranh giới Palestine hŏng Lebanon dih, jing ñu dŏ anôk tơ anŭn. Diñu đặt bom, diñu đặt bom tuh. Diñu mbĭt hŏng Bin Laden. Ih pô diñu anŭn. Leh anŭn phung Hồi giáo, phung Muslim anŭn. Yua diñu msĕ si anŭn, bi rŭng, đặt bom tuh, cơ sở diñu lĕ ti Arabic dih. Anôk diñu kŏ jing anŭn. Anai ƀu lăng tơ hră anai anai. Jing yua snăn yơh jing hĭ Bin Laden anai jing hĭ ñu training mơ̆ng hlâo leh. 3 thŭn ñu mkŏ mjing ling khan ñu hlâo kơ ñu nao hijack ti New York anŭn. Anôk World Trade thế giới anŭn. CIA Mi ñu thâo, ƀiădah Mi mơ̆ čang ngă hlâo ôh. Ƀiădah ngă hlâo anŭn jing msĕ si mâo găl ôh. Ñu brơi arăng hành động hlâo kơ ñu ngă êdei. Yua snăn jing hĭ hlăm tơlơi anŭn lĕ hijack New York anŭn diñu jač kơ tĕ thiơ ti sang dlông anŭn, anôk World Trade thế giới anŭn. Snăn Mi ñu mâo tŭ ôh, anôk anŭn lĕ jing khua Mitchell Bush, ñu quyết định, ñu mâo lŏ guôn triệu tập jih jang phung Congress, ƀiădah anŭn ti UN anŭn, ñu quyết định tăm yơh ƀiădah tơlơi anŭn jing tơlơi sĭt, arăng mă ênŭm leh phung CIA tin tức anŭn. Yua snăn jing hĭ Bush nao ngă kơ Saddam Hussein. Saddam Hussein lĕ ñu chế độ độc tài, ñu ƀu djai phung ƀuôn sang ñu pô anŭn ti Iraq, ƀuôn sang Iraq anŭn truh kơ 20.000 người. Ƀĕ kơ 20.000 čô ñu ƀu djai, hlơi soh ñu mơnah, hlơi soh ñu krư̆. Tương tự Yuan ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga anŭn mơ̆n. Yua snăn jing hĭ, anôk anŭn jing hĭ Tổng thống Bush, anŭn ñu nao blah ti Iraq dih jing hĭ. Snăn jing hĭ tơlơi truh Lebanon anŭn lĕ hŏng phung ling khan Islam lĕ, jing ñu dŏ ti foundation ñu, tức là base ling khan lĕ ñu dŏ ti Arabic dih jing hĭ, čar Arab dih, čar Arab dih jing hĭ. Arăng yap ti ñu lĕ, ñu mâo dua mta Islam, Islam Shia, lĕ Islam Sunni anŭn ñu mâo bi tranh chấp mơ̆n dăng ti ñu anŭn. Snăn dih dua ti ñu anŭn lĕ, jing hĭ, ñu terrorist, ñu đặt phao bom, kơnong ñu dŏ mơnah čar Israel, čar kăn yơh ñu bi rŭng. Anŭn arăng pia ñu terrorist, phung khủng bố. Ƀing kơ djuai ana Đêga lĕ, arăng mâo mâo lač ôh khủng bố. Si ngă kơ pia arăng mâo lač khủng bố lĕ. Hlăm thŭn 2002, mlan 5 hrơi 8. Hlăk anŭn lĕ jing hĭ, Ksor Kơk, jing Ama Thom, ñu nao ti blŭ ti Geneva dih jing hĭ. Leh anŭn, High Commission Human Rights ñu blŭ anŭn lĕ jing hĭ. Ih kơi tòa đại sứ Yuan anŭn lĕ, anăn ñu lĕ Nguyễn Quý Bình. Nguyễn Quý Bình lĕ ñu dŏ tòa đại sứ ti Geneva dih, jing High Commission Human Rights. Ñu tŏ kơ Ama Thom lĕ ñu interrupt boh blŭ phung UN anŭn pô blŭ Yuan anŭn, ñu laĭ anŭn Ama Thom Ksor Kơk wơ̆t phung ƀing đaŏ ñu dŏ hơdip ti North Carolina anai, ñu laĭ anŭn phung anŭn phung terrorist. Snăn pô UN laĭ anŭn tơdah ƀing ñu jing terrorist, ti phao kơtuang ƀing ñu, ti boh pơtô ƀing ñu. Snăn ñu thâo blŭ ñu dŏ ñăt. Lĕ tal dua dơ̆ng mơ̆ ăt phung Yuan ñu pơ jing tòa đại sứ anŭn lĕ, anăn ñu lĕ anŭn Nguyễn Thanh Châu. Ñu dŏ ti New York. Jing anŭn anôk anŭn lĕ jing arăng ƀiă ƀing hlăm UN mơ̆ ñu pia anŭn Sub Commission Human Rights. Hlăm Human Rights hlăm UN lĕ ñu mâo dua hệ thống hành chính ti ñu anŭn. Hành chính sa ti UN dih ti Geneva, hành chính tal dua ti New York. Snăn ñu laĭ kơ phung drei mơ̆, ñu laĭ phung Đêga drei jing terrorist, phung khủng bố ñu laĭ. Ăt arăng lŏ laĭ kơ ñu mơ̆. Arăng laĭ phung mơ̆ng tơña, diñu amâo mâo khủng bố ôh, diñu amâo mâo yua phao kơtuang, diñu đấu tranh kơ lăn ala ñu pô, diñu jing phung indigenous people, diñu phung sa ai, hlăm klei đru phung Prăng bi blah ti chiến tranh Đông Dương dih. Lĕ anŭn dua dơ̆ng lĕ đru phung Mi bi blah ti chiến tranh Việt Nam 20 năm. Jing drei phung thân cận, mbĭt hŏng phung Prăng, mbĭt hŏng phung Mi. Amâo mâo history arăng čih kơ drei plah mă lăn čar ôh. Drei ka mâo history arăng čih kơ drei plah mă lăn čar arăng. Kăn tuôm bi blah ngă lĕ, Sutomo start the war. Drei ka mâo ôh. Drei dŏ nguyên vẹn klei găl kơ drei jing djuai ana jing pô arăng. Snăn ơi khua păn kŏ ngă phŭn dô dih lĕ anŭn yang Ama Thom Kơk Ksor. Ñu report dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1973. Ñu nao ti Geneva dih, mbĭt anŭn lĕ jing ñu mâo anŭn Roy Russell, lĕ anŭn Ai Khen Suen, wơ̆t aduôn Khen Suen mơ̆ nao mbĭt ti Geneva dih. Ñu tŏ kơ kơnuk kơna Yuan. Snăn arăng brei kơnuk kơna Yuan klin anŭn lĕ, arăng brei ñu report. Jing lĕ hưn jih tin tức hàng năm. Báo cáo ti UN anai ñu amâo čiăng report ôh. Yua snăn ñu hêñ yang Ama Thom Ksor Kơk đọc diễn văn ti UN dih. Ñu mă kơ anŭn ñu lŏ đăk wĭt. Klei blŭ ñu laĭ drei terrorist, drei jing phung djuai ana khủng bố. Drei amâo jing khủng bố ôh. Drei amâo jing phung djiê mơnuih arăng ôh, si đăp biă khủng bố lĕ, khủng bố lĕ. Đăt boh mtuh, đăt boh bom hlăm sang hră anai hŏ, sang ia drao anai, anôk sang čơ mnia arăng. Ƀiădah anai lĕ drei ngă anôk công an ñu, anôk đồn, anôk trại ñu lĕ arăng amâo yap drei jing terrorist ôh. Hơdơr, ơ phung ayŏng adơi. Snei kâo laĭ mơ̆ snei kơ yua dah klei dŏ ñu laĭ drei khủng bố, msĕ si terrorist anai lĕ. Si ngă, tơdah drei terrorist si ngă phung arăng čiăng nao dlăng anôk anăn, si ngă ñu amâo jum ôh, si ngă ih ƀuh anăn. Dŏ anăn ñu mdăp klei soh ñu, ñu amâo mâo hưn ôh. Hlăm klei Aê Diê blŭ laĭ. Phung dŏ hlăm klei mmăt ñu amâo jhŏng nao ti klei mngač. Ñu huĭ arăng ƀuh hĭ klei soh ñu. Msĕ snăn mơ̆ kơnuk kơna cộng sản anai lĕ, diñu grăp čô êkei mniê điêt prŏng êmŏng êwang diñu mtô phung anak čô diñu brei thâo luar, brei thâo blŭ luar, êkei mniê hđeh mơ̆ng ŭt. 100 blư̆ ih blŭ luar jing klei sĭt diñu laĭ. Ƀiădah drei lĕ phung đaŏ kơ Aê Diê lĕ, amâo dưi blŭ luar hŏng Aê Diê, amâo dưi blŭ luar hŏng amĭ ama, amâo dưi blŭ luar hŏng phung riêng gah. Hlei pô blŭ luar jing anak yang jhat. Hlăm Yôhan kdrêč 8 êlan 44, ama kơ klei blŭ luar jing yang jhat. Snăn yơh, yang jhat hŏng Yang Mngăt Jăk ñu amâo dôk mbĭt ôh. Khua Yang Yêsu ñu jing anak klei kpă, snăn ñu amâo dôk mbĭt ôh hŏng phung anak klei mmăt. Msĕ snăn yơh, tơdah phung arăng êmuh ñu hlăk ênuk ñu suôt mta yang jhat anăn. Arăng lač Yêsu jing yang Baal. Snăn Khua Yang Yêsu wĭt lač snei: Tơdah yang Baal ñu suôt yang ñu pô dưi mơ̆? Snăn phung Pharisi đuĕ bru bra mdê mdê, amâo thâo wĭt lač ôh. Pô kơtang hĭn kơ anŭn, pô mơyang hĭn kơ anŭn, dưi suôt mơta yang jhat. Anai mơsĕ mơ̆n, bruă kơnuk kơna klin ngăn Yuan anŭn lĕ, diñu chuyên môn tơlơi blŭ plĕč đĕč dar, tơlơi blŭ luar. Tơlơi arăng djŏ anŭn ñu mă kơ ñu, tơlơi ñu soh anŭn dlăng kơ drơi. Tơlơi Êđê dui smai, MMAO, tơlơi Êđê mơkăn, tơlơi Yuan mơdơ̆ng. Kâo laĭ hmâo ƀơ̆ng, ih laĭ hmâo ruă. Snăn yơh ñu ƀu blư̆ tơlơi mĭn phung lăn ala hĭn. Blŭ luar, ñu rơjăk, ñu laĭ. Bơ phung đaŏ kơ lĕ blŭ tơlơi sĭt yơh, năng kơ ƀuh lăm pơtao Aê Diê. Hlơi pô blŭ luar jing năng hlăm war apui. Yua snăn drơi huĭ snăk, jih jang phung anak čư̆ čhiăng drơi đaŏ kơ Aê Diê, drơi amâo mâo blŭ luar ôh. Blŭ tơlơi sĭt nik. Tơlơi sĭt, tơlơi kpă srăng dưi hŏng tơlơi luar, hŏng tơlơi ƀai, tơlơi Aê Diê blŭ lač laih. Yua snăn yơh, grăp čô phung drơi, drơi blŭ tơlơi kpă, wăt dah ñu mčeh mơ̆ng ai lu mta tơ̆ mơ̆, sa hrơi tơdơi dih, drơi srăng thắng tơdăp jih jang diñu. Kâo laĭ mơ̆ mơsĕ kơ lŏ laĭ klăk wĭn blŭ kơ yua dah ñu hưn sa nah đôč kơ yua ñu laĭ, laĭ jing phung jhat phung ƀai. Ƀiădah lĕ tơdah hmâo tơlơi phiăn thĭ sĭ čar Amêrik lĕ tơdah hmâo dua nah. Hăng kơ ih thâo blŭ ƀing Mi laĭ sa čô laĭ, sa čô soh, sa čô laĭ sa čô soh. Đa ƀai anŭn ñu blŭ sa nah snăn ƀuôn sang drơi hmư̆ ñu khŏm Mi laĭ confusing anŭn, Mi wăl čuai tơlơi anŭn, anŭn si ngă ih čang lŏ ƀu klă kơ ƀuôn sang brơi ñu thâo hmư̆ mơngač biă kơ tơlơi anai. Snăn tui si tơlơi phiăn arăng mă tin tức hĕ, mơ̆ng anai phung nhà báo hĕ, nhà báo độc lập, si arăng pia nhà báo độc lập lĕ, ñu dôk ti krah, ñu amâo dôk sa nah ping, ñu amâo đĭ sa nah pŏk ôh, ñu mă tin mơ̆ng ênŭm. Tơdah mnuih soh, ñu laĭ soh. Tơlơi djŏ, ñu laĭ djŏ, snăn pia tin độc lập. Bơ tin cộng sản lĕ, bịa đặt đôč, yua snăn tui si nhà báo ñu truh kơ 800, 800, tŏk kơ anai nhà báo ti Việt Nam dih, ñu amâo čŏng hưn tơlơi sĭt ôh. Blŭ luar sơăi, kơ yua dah diñu lĕ, phung arăng čuôk laih hŏng prăk hŏng mah laih. Yua snăn yơh ñu blŭ sa nah. Tơm tơlơi phiăn Đêga lĕ ăt hmâo mơ̆ng snei. Tơdah ih tŭ juă pô mkăn, tơmô tơlơi phat kơđi lĕ, arăng srăng lŏ rŭ ih nua sa wơ̆t đơi, tơdah ih amâo mâo tơlơi pap, tơlơi pap mđơr. Yua snăn yơh, ênuk Prăng phŭn dô lĕ, arăng dưm khua ƀuôn, khua kŏ pin ia, pô thư ký kơ grăp boh ƀuôn anŭn lĕ, ƀu mâo mnuih kpă ênô. Arăng amâo mă mnuih rĕp dar, arăng amâo mă mnuih blŭ sa nah ping đĭ sa nah pŏk, arăng mă mnuih kpă, ih rah hĭ ngă. Huĭ dah arăng laĭ, ih mông pĭt lŏ râo, kơgâo pĭt lŏ rŭ, săp jŭ jhat lŏ bih dơr. Snăn tơdah ih tŭ juă sa čô ung ƀin, ñu mâo tơlơi găl, ƀiădah lĕ ñu mâo ayŏng, ñu mâo adai, ñu amâo thâo kơđi ôh. Ƀiădah lĕ sa hrơi tơdơi mâo phung thâo hĭn kơđi lĕ, arăng srăng lŏ rŭ ih nua, snăn yơh. Tơlơi phiăn Đêga ñu mâo snăn yơh, jing Mi Prăng sĕ mơ̆, êlâo kơ ñu mă mnuih, sĕ si ti čar United States anai. Ñu mă phung čhĭ hăt drao, čhĭ hăt drŏk, đa lu si kơ mă tŭ yơh lĕ. Ñu amâo mă ai mang ôh, ñu mă tin ñu đăt kơnuă ñu hlăm store, anôk sang ia sang anai. Ñu mâo lu tin, pluh blư̆ tin, čih mơĭt sa hnơ̆ng anŭn. Arăng pia tin anŭn tin đánh giá 80%. Bơ tin 100% lĕ, ih pô mâo kŏ măt, ih jai mông arăng bi blah anŭn, tơmô nhà báo ñu dôk hlăm tơlơi bi blah anŭn. Mâo dah sĕ si ti čar Mi anŭn ñu pia anŭn phung correspondent anŭn, phung thông tin viên anŭn lĕ. Tơdah mâo angin ih ƀu, mâo ia poh yă, ñu nao dôk tơm tơm yơh, angin tŭ, hơjan tŭ, ñu čiu. Anŭn tin 100% arăng pia. Ñu báo cáo arăng. Bơ tin lĕ, tin dôk mă, hmư̆ pô anai mdê, pô dih mdê, arăng lŏ dôk guôn ih dai, arăng lŏ xác nhận ih dai. Ih tuh čô, djŏ sa tin anŭn, arăng đánh giá tin anŭn jing tin sĭt. Tơdah kơnơ̆ng sa čô, sa nah pŏk đôč, arăng laĭ tin anŭn tin luar. Brơi phung drơi hơdơr. Yua snăn ênuk Khua Yang Yêsu phŭn dô sĕ mơ̆ ñu tiŏ nao dua čô, dua čô.